paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, napsug kapit lang, kwarab. Nabsuga ka, Angay. Ha? Na, dapay gayam tulang na bati. Ay, saan kukwati aso day ta. Ha? Ay, sige man langan. Aw, itatanabsog tan. Nga iti sumarunong aramidin tanggal. Mapantay di si Rock ti mangga nga agilat, tapris kaw. Ay, unan niya. Uy, ibatitan day ta iinawan. Intang arudain. Yan tinto ti aginaw. Ay na, nagmayat ti biyag ta. Kasla tala na nga iti restaurant. Nalpas kayon anangan, Maray. Wen, Mare, umayak lagpal pa dito iti resenam. Tadainting kan kwarog ti aginaw. Ay, kanayon samat asika ngamin ti agin indaw. Ay, talaga asyak akanayon. Day talamangan ti araramiden da. Saan mo ngamin arwamon akastaa? Nasken apagtrabahom ida. Wen nga rod, Mare. Makadlawa kon. Tasyak metlat tanti agin inaw. Sikan sapay ti kanayon nga aglutaw. Ay, wen dagijay nga agulitag. Umay dalaengen no oras ti panangan. Nasken nasursurwon damat ati aginaw. Iso adituyak pala ang tersena, Mare. Anya nga iti pagistoryaan ta? Naibusanak, ba't iti maistorya, Maray? Ay! Kaya't yaw, di makangag iti istorya ko kumaray. Na, adda kamat, marituyang. Wow, imayak ata nakita kayo adua. Apay, nalpas kayaw ananganan kanibadong mau. Apay, di yun lang madlawan. Pakadlawan mi kumangay, mat. Kat, anya nga ti sindayaw, marituyang. Nagkapoy kamutin marikwanang. Di mo ayamadlaw dagiti karni ana isingak dito ngepen ka. Ada ka di makita, maribanang. Ay, green mat ti makitak di tangipan mo, marituyang. Kasano ko maakarne ti sindayo? Madalalaok na basit abulong ti marunggay jay karni ti manok kasindamay. Kat nakainaw ka nga rodan. Ni badung ko at ipinaginaw ka. Ay, agpadpada ta marituyang. Ni man mo't inteng, wenno ni kwarog ti paginawak ita. Nay, nakailad pa'y matdainting kan kwarog dito ipapag iti sirok ti mangga. Ay, nakainaw dangatan. Riingak man ida. Ay, inteng. Inteng, hoy, agriing ka. Di ka man mangririing mat. Nakainaw kan. Ha? Nakainaw kan kunak. Ay, mabit lang tadamaga ka ni Kwarog no nakainawan. Ay, shh, Kwarog. Ay, agriing ka. Hey! Ay, damdamagan di ang team no nakainaw kan. Nakaturo ka kang kail. Kasano ko mamakainawak. Si kakit di naginaw ka. Apa asak ti pagdamagam kay? Kaya't naasawan, awan tinaginaw kada kayaw. Awan sanday. Ni Uncle Mat ngamin. Kwarog, di ka man agpabasol akas tamat. Ay, mapanak ijay kusina, takita at no nakainaw kayo. Kat no saan kayo anakainaw, agalwad kayo. Sus, bawal gayam ti agid daken maturo kalpasan amangan. Aginaw pa'y gayam itinanganan. Uncle, kita niyan ti aw. Nakabanikas ako mitkita kadata. Hey. Ha? Anya manin nga jig igaman na. Yapay, di mo makita. Naglawag ang balon at igam na. Ay, sus, dili ka daw. Agpaypayapayan. Yung kakit din ang kahil. Ang mga no paginawin na kayaw. Kung no ininawam. Ang daya mo timbaga mga ginawa. Yung kaginaw. Si kamot itati aginaw, takanayon matasyak. Nauma akon para inaw yo. Ay nagadumot ti inawa kon.
Iraman mo matanda kita naglutuan a kaldero kas kada paryo. Ah, Ha, ay, tiyak ko man ang nanganan. nanipod iday, aging gaita, syaklatan ti agin inaw. Kat sika, itakalaan nga aginaw. Sige, sa kunta ginaw. Na, agmisuot kit din. Ay, saysayatam tamapanak agbuya iti TV. Padasak man mo ti agkuya ko, kalpasan amangan. Apay akas laglamlamang ka, Chip. Ilamlamang ni Uncle ka. Nasken asaan na ka makita dito'y paradaan. Chip, ay ayaban na ka ni Uncle mo. Bayang nagayab. Ano at damat ibaganakin ka. Ibaw naklaan nga ginaw day ta. Kat, ingka ginaw ngamin Mumaya nga gininawa. Nauman sa na mga iapin ka. Awan mo ito ni tawa ti balay da. Bayam tayo so ti aginaw. Manipod di tatuyan. Kanya-kanyatan itinawan na pangalan. Na, apay mo tinakasta ti singasing mo. Siya mo langan ti parain daw. Talo lang aldaw asika tinagin inaw. Ita, agrire ka. Agasang banday ta. Bigat, aldaw, malam, siyak ti parain daw mo. Kahit siyak ngay, nanipod nagasawat nga aging ga ita alakay kan baketan. Siyak lata ti parain daw. Nagrekreklamo akaday Saan nga rod at trabaho ti lalaki ti aginaw? Nukas ta ti rason mau. Saan kamot nga raw amang mangan? Ay, saan mo takasta? Ha! Kunamlano na parparigat ka, permay. Naglagan at trabaho ti aginaw. Nalpasa ko na naginaw. Mabalinak mo nga raw dan arumwar. Papanam, nagkunakan ka arumwar ka. Kaya't mo asawan, ikulong nak dito'y balay. Dito'y kabalay, tasyak ti rumwar. Mapanak at kita iti si daun. Enton sumangputak, si kamot taglutaw, nawatam. Si kakit tirumbang ang mga ramid aming kadagita. Sana siyak. Sige, siyak aming ti mga ramid. Tasaan kamot nga road amang mga anya. Ay namaray, di mo mat ibusan day bulong ti marunggay Mangibati ka mat iti sida dagiti daduma. Higit agbulong tumanen, amaray. Sinipak mon sapay amin na nasangana. Saan ka kading agriray, kanagado abulong na anabatay. Imbatim di aday di tuktok. Magawat ko nga ruday ta. Isarden ko nga rudan di agala. Kukwa mong dagito nabati abulong. Nakangat nga to dagiti nabatay. Imbag kumamot ano ada asawak nga ibaon ko amang gaw at itibulong na. Basol mo apay ngamin anagbaat ka. Panawang kamalangan. Ay, agdadawat iti marunggay. Inton makaluto ni Antik Manang, mapanak manen makipangan iti balaydan. Apay, di ka mabain na makipangpangan, Chip. Apay ko maamabainak, kat kabagyak mat ni Uncle kaw. Uray ngam nagsadot kamat nga aginaw. Mabalin mo't lata makipangan, uray sa anak nga aginaw. Sino ka na kayo tinalaing nga umulay? Ni John. Sak manen tinto dom, Chip. Ay, talaga mat analaing ka nga umuli Ay, umay ka man nga road, John. Tayol yan nak iti bunga ti papaya. Agpasada akon. Ingkakit din. Umay kan, tainton makaluto Umay kan tumangan ni Jebalay May. Nagmayatain. Ay sige na. Manwa bunga ti papaya ti kayat yung nga ulyag para kada kayaw. Marituyang, di mo amulak day ta papaya. Ay, mulam ayamaray. Kunak man no basta latan nagtubo dito'y igid ti kalsada. Siyak, tinangimulay ti dayta. Sinibsibugak, iso adim makal. Mga laklaang mat iti bunga na nga ilaok ko iti marungkay. Pati dayta marunggay, mulak pa'y dayta. Na, mulang malami na. Kapod no, mat. Ay, dakos tinaimot maray. Ad-adang agbalin ka abaak no agimot-imot ka. Sige ka. Oh, agluto kan ba daw? Ayun ay matikas to'y abiyag kan. Na, agriri ka?
Sakto man ang tipaginaw man. Agrere ka, badaw nga agrere ka. Ne. Anya man ang tagaw-gaw ato, ma'am, di tadalikan. Pilpilyak nga raw, jay kalukmagan abinaw sa itapagpang-or ko mangkang ka. Ay, unayin. Luto akaon. Nagluto ka mo lagayam, kaya't nakpayla pagpungtutan. Ala, darasam, tamabisina. Daytoy ka tijak kayat nga ugali dagitoy akakaruba maribanang. Agala dalatan oray san damula. Ay, saan nakakasta, Maray? Sana si ka tinakdakamatek. Ay, asino nga'y nga rod? Ay ni Mari tuyang Idi kalman, imay na nga la iti bulong ti marunggay. Kat numulam day, jay. Kawan, di na pa impakadamot. Kababain ti kasta nga ugali ti tao. Kalpasan na, napan na nga la iti bunga ti mulak a papaya. Na, isumot lagayam amay may salangan abunga na tinabate. Imbis adwa day jay akakaiso na abungan ako ma. Amum lang arudan nga awan at talaga ti baba inday di ako marita. Ay, anya pa yun nga iti alag asi daag tain nala namot aminan. Ay, marikwanang, kukwak met nga rudan ajay may sa abunga ti papaya. Dumawat ka mat? Wen ibabaon ko ni Inteng. Ang mabain ka no nga umayag dawat-dawat. Iso pinapos ko lakon at iropak. Ay, nagrigat nga ta. Ay, ati agmula. Ta saan kayo ang makapagmula? Ay, no agmula laang, Maray. Ado, ijay likod ti balay mitimulak. Agam babasit dapay. Saan dapay ang nagbunga? Kasta, aya. Ay, wen, Maray. Kaimulmulak laikay. Ay, mabisin kan ko raw. Itayak pa yung mabisin ang kail. Ay, di pa nga tayo nakalutong di antim. Nalpasan na nakalutaw. Nauli makmatan di ta kusina. Yay. Kapay nga adi mo ilagayaban. Ay. Mas dawak Ay, nakaulimak ni antim Ingka ngamin kita di ta kusina Ay, sige. Ay, panang dungo. Ay, magantayo ka din. Ay, mabisin kayon? Ay, itay pa mabisin kami. Ay, kat umay kayo mga nanakan ni Kwarog. Ay, Kwarog! Umay kanta, magantayon! Ayaw, pag nanganay. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Wanang kail. Agam sakbay amangan kayo. Ah. Adda pa'y nasken, apagkikinaawatan tayo. Ay, Ay, ibaga mo di mo ka atidugan, tamabisin kami. Asinaw kada kayo ti agi kalunkon itinanganan, ken asinaw ti aginaw. kail. Anya ti kayat mong haramidan. Apa ada kami ti mga ramid kada kita? Rumbang asika ba nang? Tiyan mo katrabaho ti babae da kita. No kasta ti rason nyo. Rumwar kayo langan, kat saan kayo namangmangan. Ang kail. Kasano nga yan? Sige, siya kung taginaw. Manan! Siya batla ka na yun ang taginaw. Sakbat nga ro ti agi kalunkaon. Kaya't ko analinis daytoy kusina, Nalawag. Dalawag! Mabali ng timangan. Talaga mabisina ko nantay. Sige, mangan kayo. Atak! Sana mabalay na para inaw. Kas kada para luto aklatan, iya balay mi pare. Sana may bagay kanya na kita trabaho. Ay, uray siya kata, kapitanak, para inawlaan. Ay, uray sika. Inaramid na kamitin na para inaw ni Maribanang pare. Dua kami tupay kundi kwarog. Sakbay nga ibaunak ni Tuyang kung agilaba. Naski namang panunutak iti sa bali nga ramidak. Tapno sa anak nga ibaon kada kita trabaho ajak kayat. Ay, ibagadan ton nga under disaya tayo paray. Ay, saan nakakasta pare? Hintay kay diagbangkag Tapno sanda tayo basta ibaon-baon. Nagpudot ti bangkag pare. Nagrigat ti agbangkag. Agnanayon ki day na pagin inawan da tayo. Nasabat ko da kapitan ken Kwarog. Mapanda ka no jay bangkag da. Ay, napandan. Nagluto ka kididitan.
Kahit kalpasan na siyak manantagin now. Ay katanyangin nga raw, awan mo't sa baling among nga ramidang, alangan amang mangang kalatan. Yawat ko king ka, dahito aklaw. Tapay nga yawat mo kanya, kayat mun sa ngay pang urko kang karay tangaklaw. Si kante aglutaw, tamapanak ijibang kagkaw. Malagip ko, aglinis sa gaya mitirot itangal daw. Na, itaman pa'y anak kalagip ka. Medyo damalip-lipatak basik kay. Nalagip konti naskay nga ramiday. Ay, nasaya at mga raw ba daw? May naktubalunan ijibang kaga. Ay katun na, day talagayam. Kandi nakpagininaway. Napay kumapaginawon ka nga, ay katmapan ka nga rod ag trabaho. Mala, ing ka nga rodal. Ay na, nagmayatan ti mga nukas to yung kail. Ay. At damang pay-pay-pay kan ka. Na nagpudot pa'y tidigo nga igupan. Ay. Ay. Ay na, nagpigsamot ti panagigop mo ang kail. Kunak no saan ka amalpas iti panagigop mo. Ay, kapapain ba't sa painsagsaganan ni Antim Dagita. Nagagit ta namin. Iso nga inlutuan na ta ni Auntie iti naimas asidaan. Ay, wala. Ay, nagadutin mula ta ibagkag. Ay, intang tumanan. Tapno saan ta nga aginaw iti plataw. Ay, kagurak na ta aginaw. Trabaho ti babae na itanggal. Iso nga intang tumanan nagbangkag. Taday ta ti trabaho ti lalaki. Ay, kapitan! Adda trabaho apang babae. Adda mo trabaho apang lalaki. Nupay kasta, nasaysaya at lata te agtitinulong. Hala, sige! Dudan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ado tinakapilang agpapukis kan kay tilibray badong. Wait, pakakitaan, asyak lang, tinalay nga agpukay, dito parok tayo. Angam kasanaw, awan ti iso amin ta iti kusina. Agpukpukis ka kadilatan iti libray. Kanya nga ron nga taramiday, nawanti iso amin, dita kusina. Agminulagat ta kadilatan numadanon ti panangan. At nalagip ko apamuspusan. Tamno makadiskitarak, iti pakitsindan. Anya nga'y kumaapamuspusan da ita. Ay, saan ko nga ibagaking ka? Tanaglaing ka ba nga glawat? No di mo kayat nga ilawat kaw. Kaawatan asaan anasaya at da ita aplanaw. Nasaya at para kanya. Tasyakit nga rin ti mayralon. Balaagan ka ba daw? Di ka agaramid iti may kaniwas. Di ka mangiramraman. Pahili ka, tata. Wayne, tapay di mo ka di makita, nakapurmaak. Kaawatan, arumwarak. Puro maayamot na ita. Kung nakit di iti bangkag yu ti papanam. Ha, Ang madakamot dito'y paradaan. mala, intagiday, kitagdardarasa. Arkilayam ka diti tricycle ka. When now, aguray tabay iti kadwa mapasahiraw. Apay, gapot may maysak, arkilan. Una, malugi akmat Nagnina ti gasolina. Diyan lang nagtugawak mo ti bayadak. Bay bayadak kita saan ko nagtugawanay. Aguray tabay nga ron iti kadwam. Kasanungin no mabayag pa di kadwak apaseros. Di aganos ka. Malugi akmay, numay sa lang ti bayadam. Mari Kwanang, saan ka di nga imay ni Mari Tuyang dito'y tersenam? Saan mo't, Maray?
Nakitak mo't ni Kabadong nagturong dita paradaan ti tricycle. Kukumaray! Siyak sa mo ti pagsarsarita niya. Ay, damdamagak nga rod ka ni Marikwanang no imay ka itay, ang adda ka mutan, Mare. Adda ka di pagsayaatan nga ipadamag mau, maray. Nakitak ni Kabadong nagturong dita paradaan. Ngam kaslasaan nakasukat, papanan na ka day. Diya ka mau no papanan na maray. Ibagbagak ngamin itay bigat amapan agdiskitar taawan ti amin ijay kusina may. Agdiskitar? Ay, sapay ipalagip ko kumati utang mo. Ay namaray, pasensyakan. Awan apulos kwarta may. Awan malakaw tanagangumot amin ultimo ruaw. Ay, anya pa'y ngay nga rod, Mare. Narigat mo't no pilitan ka, no kunam nga awan. Anya ka diti may paay ko, kabsat. Siyak ni Badaw nga kumpare ni pare Intay nga kasinsin mo, kabsat. Nadamag ka, akasangsangpit mo, nagapuy ka brown. Ay, wan kabsat. Kumusta mat ninsan ko nga enteng? Ay, masakit ni pare Intay, Da- kabsat. Anya? Kasapulan na, titulong yaw, kakabagyan na. Ay, kasta ka di. O sige, taikang ka iti-itid muntukan ko na, ha? Ay, agyaman na kabsat. Ay, kakasing amay ni pare Intay. Saan na makatrabaho, kapoy ti sakit na. Ay, makumi-kumak ngamin. Iswasan mi pa'y mapasyar. Kahit umay kayon to ka di jay, kabsat. Huwan kabsat, nulakit mawayaan mi. Umay kami. Singir ko man ni Marito yang iti utang da. Ang amjak pa imbagbaga. Ibaganan nga awan kano pulos kwartada. Na, ay, kitno nabayag sa nga utang dadaytan. Ay, nabayagan Yay! Ang imdimot nga rod mabalin apilitan no talaga nga awan pagbayad na. Ay, di damot ngamin makamula, tawan pa'y tudo na. Imbag iti sa bali a lugar ta nagtudon. Ay, win nga rod Nagasat ti lugar nagtuduan na. Pati danom, nakidek gapo itinabayag akalgaw. Ay, dayta ka, ti numero 1 aparikot ti tao ita ditoy world. Ay, danom. Ay, mabayag nga agtudo. Ay, awanan ti danom, Ay. Pati dagiti masetas ko, ay na, aglaylaydan. Nagkapwam. Nay, anyang dagita awit mo. Masap sa politikusina. Nangalaam iting gatang ma. Apay, adamagan pa lang ya. Bukod kumita pang lakagan Apaya di mo ibaga. Adan sakit sa baling aramida ba? Kaya tala ka mamay. Di ka kaagyaman, tadain sangpot ka. May mayat no amok mat tinaggapuan ting gatang mo kadagitaw. Ay saan nga importante, no sa di naman tinaggapan na. Importante, ikada na. Hay, di ka maawatan ba daw? Mala, agtal na akman langan. Mas dawa mga mingking ka. Insang putan ka lang arodin, ado pa lang tidamag mo man. Mas dawak itay kinitata ba daw ang angkal? Apay aya, anda ka din nakaskas daaw ka ni pari Badong? Napanijay ili akas lapimpiman. Ha! Ay, agure ka. Anat kahit mo asawan iti pimpiman. Sana nagsukat. Mas dawak hindi baga na nga agudang. Nanda. Anya nga tinaknakan na. Taagudong. Asaan nga agsukat? Imposible no maiturad na ti mapan agpalama. Ay, itamang pa. Ay, anya nga tati makagapaw. Saan nga taan nakaroon ti kabaw na? Oh! Ang mga nuagkabaw ng agpaiso ang kail. Nalabit nga ijay bangkag kumati papanan na. Ay. Ang ijay mo't paradaan tinaturong na. Ang mga nuagkabaw siguro. Sad ka di nga imbaga ni Marito yang nga awan kwartada, Maray? Wen, Maray. Apay ka day. Nakita ngamin ni Kabadong naggapo ija ili. Karton kan bag di awit na.
No naggapo ijay ilay, kaawatan a ginatang na. Alangan mo't adinawat na. Dayta nga ro ti pagsidawak. Nangalaan na ngay iti inggatang na. Ay, amangan mo't no adda na pan na nakitang danan. Ha? Kasta nga tamaray. Iso saan ang nakasukat ang nagudong? Awon, malagip ko ti imbagan ni Kwarog. Asaan ka no ang nagsukat anapan ijay ilay. Maray tuyang, adda ka din nakitang danan ni Pari Badong idinaminsan nga aldaw. No idi na minsan nga aldaw. Ay, jak amo tinapanan na maray. Ngam idi si Mangpal. At dahin sangpot na groceries kan ikan. Husto nga ro, dya imbagan ni Mari Kwanang. Nakita na nga adda insangpot ni Pari Badong. Ha? Nay, apay, sipsiputan ni Marikwanang ni Badungkaw. Ay kat nakita na siguro, idilim mabas. Sa bagay, igid ti kalsada day titirsinan na, makita na dagiti aglabas. Ay madamag ko man, Maray. Apay anagudong ni Pari Badong adi nagsukat. Nagkunaan nagudong adi nagsukat, Maray. Kasta mo't timbagan ni Kwarog. Taiso nga ro tinagluganan na. Ay, jak amo day tamaray. Idirimwar, jak dinamag na agudaw. Ay, mas daawak lang amin, Maray. Sigud mo't adi na aramidan ti kasjay. Ti agudong asaan nga agsukat. Badaw, kaano ti panagudong mo adi ka nagsukat? Idi nang isang petak iti groceries kanikan. Apay aya? Apay adi ka nagsukat? Kababaeng? Apay no ingka ka di dumawat iti tulong, agdisinti ka kaday. Kasano nga tulungan da ka no nakadisinti ka may? Kayat mo asawan? Napang ka nagpalama iti daydi nga aldaw? Saan mo ta nagpalama? Ada napan ko indawatan iti tulaw. Nay, anya ti kayat mo asawan iti indawatan iti tulaw? Aday ta ka maningkay. Di ka kadidamag-adamag. Madadahil di diskarte no kasta. Dan sa milagro nga aramidam? Ay urean niya ditan na. Milagro man win numayay. Basta pa kay ranudan, aramiday. Oh, papanamanan. Ay kat inak manin na. Agdiskitar manay. Anya aklasay ti diskitar. Dumawat iti tulaw. Sa dinaw ti pagdawatam iti tulaw. Ay di mo malaman mo. Isuasan ka na dumanamat. Nagsaya at katday tapagdawdawatam iti tulungan. Ay kat talaga nagsayat Managtulong ko naman. Sa dino ka diti lugar day ta ibagbagam. Ay aday ta ka manin tuyang. Uray ibagak, tadi mo mutlayan nga amaw kunak manay. Sikamat kabsat. Kumusta ni kasinsin enteng? Ay, delikado kabsat. Imbaw nak, takimaro ti kasasaad na. Nagngingi na ti agas na kabsat. Kasta ka di. Ala ang payda ito'y tulong ko. Umayak to pumasyar ije kabildatan. Saan mo abay-bayagan ti umaya kabsat? Ang mga numabantayan, ije barangay hall ti kumparay. Anya? Ay. Kastaya. Delikado nga road no jak madanon as bibiyag. Isu nga umay ka pumasyar ije kabildatan, kabsat. Tapno madanon mo pa iti kumpare. Uwan kabsat. Masapula makitak pa'y sakbay nga agsimpa dagiti saka na. Masigurado ka mabantayan to ije barangay hall, lukas kasanaw. Ta isuka nga rod ti kapitan. Hagdamanin foods to yan. Nagsaya at day tapagdawdawatam iti tulaw. Pudnaw ta ko na. Awan nga min amuna. Anyang awan na muna. Di ka kitagyaman ta ikan na ka iti tulaw. Ay, anya timbaga kaya. Managtulong kunak kuma. Inton addan to agbalin amulata.
Intan tumat ikan iti presko anat natang. Ay, sanay. Tado mo lang ti kwarta na nga igatang na iti ado anat nateng. Ay nabadawng naglaing ka dumawat. Ngam kas taunay mga imot na. At da mabalin na dayay, ta naggapoy di abroad nga raw. Inton bigat samot ti ibagbagan ni uncle mo a meeting dita barangay hall, Kwarog. Wanan tay. Apay, nalipatan niyaw. Ay, adun to nga rod ti tao dita inton bigat. Lagit di Siguradaw nga do ti umay makimiting. Umay kakadimatan tay. Ay, katuwan narigat mo't no ibagada nga awan ti asawa ti kapitan. Unan tay. May mayat no adda ka matijay. Wen, Kwarog. Addan tumat dagiti kukumarik a makimiting ijay. Agtugaw kayo pa'y dito, kukumaray. Madamdama, mangrugen, timiting. Sige laang, maray. Urayan mi arumwar ni Inteng agpamiting. Adda siguro di taunag ti barangay hall. Sige, tama pa nakpay basit di taunag, kukumaray. Aguray kayo lang dito, iwan. Maray, makitam ti lalaki as sumungad. Agturumag dito'y ayanta. Ha? Day. Kaslamot ni bayaw day ta. Kasinsin ni Inteng, nanay, umasidugan. Condolence, Ipag. Na, Jagmatan na abutan ni Insan. Condolence? Sino ka di tinatay? Kunak manunatay kanon ni Insan. Ah, Kuna ni Bado nga mabantayan dito'y barangay hall. anya? Ay, adda meeting ita dito barangay hall. Isong adda kami dito'y bayaw. No kasta, saan anatay ni Insan Inteng? Ay, saan? Ay, saan ang masakit? Kasano kuma anatay? Namin tuwa ngay may dimawat ni Badong iti tulong taimbaong kanon ni Insan. Na, kaya't mo asawan? Inikam ititulong? Wan Ipag, kunak no agpaiso ang masakit ni Insan Inteng. Na, Ay, apay nga ang kadimawat ititulong ko ni Insan ka. Ay, salbag na ito atao. Ay, kuha nga min pare. Daytay, kuha. Ay, nagalas ti aramid mo. Ah, Indaw-dawatan na din ititulong kat sa anak mo't ang masakit. ay, kuha nga min pare. Bayadak to, tinala ka kwarta pare. Nagastos ko nga min pare. Salbag kamit. Ay, limos kun ka, ti dinaw-dawat mo kastulaw. Limos ko na pare. Una! Limos mo ti dinaw-dawat mo. Ay, saan mo nga ulitan ti mapandumawat ititulaw. No, di da kamit imbaon. Ay, loko ka. Ay, wan pare, sanay na maulit. Kunak no di mo mamon pare. Ay, ada aya kalukwan adilom tao. Ah, Ay, sus. Eh, magtino ka na, pariba daw. Laklakayan kan. Ngayon pa'y nasaya at nga aramid mo. Ay natatabadong! Saan ka mang luko iti padam a tao? Kasi kanto mitla tinakababain. Ala sigay! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyon Step Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Puklay Musika Dante Martinez Computer Recording Technician Joker Anas Basit Sound Effects Glenn Binawe May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon agyaman kamay iting kay panagdangan ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng na apay anya ti sapsapulam ba daw ay,
Inwara-waram metan ti karga ti baske dito'y kusina. Agsapsapo lang nga ron iti silupeng. Nah, an-anom ti silupain. Inawis nak ni Parinteng. Ang kami ka nung makidaya, iti gayam na. Kay, apay ngagsapol kay ti silupain. Ay kat amumutin ato yan. Pagkarga, iti makmagan. Di ka lang mabain. In ka lang arudin makipangan. Mangisupot ka pa'y. Mabiyag na kaya ti baing. No adda makan alibre. Agawaan ti mangipaknay. Ngam numat adda makakita. Kababain ka. Ay umapal dalang ah. Agam no awan makakita. Patyaman adi damot mangala. Ang pag-abigat mo maray. Madama magayam ti karait mau. Ni Parinting ay maray. Ay, saan kumot nga mo, pare? Nalabit nga adda ija barangay hall. Apay, adda pa pananyo? Nay, apay di na imbagaking ka maray. Kit isupay tinangawis kanyak. Nay, awan mo't imbagbaga na. Sa dino tinangawisan na kan ka. Adda ka no agpakasar agayim na maray. Imbaga na amapang kamay. Ay, kasta ka day, pare. Ingkalaangan kitaan ija barangay hall. Amangan mo't no nalipatan na. Sige nga rod maray. Mapanak man dito barangay hall. Sige, pare Badong. Sa dino ti papananda kapitan kan badong ko maray. Awan mo't tinasasaon ni Inteng, Maritoyang. Saan nga taas sa balay tinagdenggan ni badong ka? Jaklaan mo Ang managlilipat kat ni Inteng. Nang runa no ano ti aramiden da ija barangay hall. Na, amangan no saan nga itatibagbaga ni badong ka? Imbaon ko ni pari Badong ija barangay hall. Mapanadamagan no ita ja ibagbaga na nga da papananda. No ni badong ko maray. No may papan kadagita banag, nakalistan iti panunot na. Saan na amalipatan? Nalabos kamot mare. Unay ka ta nakalistan iti utak. Kahit agpay sumag maray. Kas kumaita. Nalipatan siguro ni Kapitan. Ngam ni badong kaw, di na nalipatan. Naimbag ta nasabat ka paray. Mapanta ka din. Ay, papananta pare? Adda ka di papananta? Saan ka di nga ita? Di ko na mapakasarte may sa gayam mau. Ha? Ay, wala niya. Ay, pakasargayam tigayam ko. Ay. Kasaya at may tanalagip mo pa eh. Unak no siyak tinagkamali iti listaan. Ay, imbag mata nakalista iti utak mo pare. Pasaray adda dagiti awes kanyak adayaan. Ay, ibagakan ka. Sikan ko ti mangilista iti aldaw kan pitsa. Nya. Ay katwa na paray. Siya pa iti ko na. Awan ti mailabas. Wano malipatak. No may papan ka na kita. Sungaro na sikat ti pan nakasekretaryo. No may papan iti dayta para. Nakitak mo't nagkuyog da kabadong kan kapitan. Papanandaya. Jakman am mo mare. Basta agkuyog da gijay adwa. Jak damdamagan no papananda. Ada siguro papananda. Mapanda makidaya. Amo pa'y mo dagi jay adwa. Pasaray adda madamag da adayaan. Saan da palabsan? Siyak pa'y kit di ti mabaen. Iti kasjengar aramiden da. Kadayan mo't maray. Saan ba't siguro adakas? Saan mo't kit di adakas no naawis da. Tidakas na no saan da naawis kat mapanda. Day takimaday. So ano awisan nak amapan iti dayaan? Ay, jakon mapan, mare. Tamangan nunadamag na laeng. Malaksid no siyak ti inawis da. Uray siyak maray. Saan kami nga agkuykuyog amapan iti dayaan? Naluto met akar ni dagitaw. Nangalaam ba daw? Apay, nalipata mo na nagapuak iti dayaan. Asino tinangtagkan ka? Medyo adumag. Anya pa'y ngay, no jay parawaras iti makan. Kaya't mo asawan. Nagsubli-subli ka di mawa. Wen, ado ti para iyawat iti makan.
Pinindak ida ang nagdawatan. Anya, kasano nga inuadda na kasipot itar aramidam. Di ka lamabain. Kakaiso na libre. Di kakit agawaan ti dumawat. Dumtang to ti aldaw ang makasalaw ka iti mangdilaw iti kastang aramid mo. Uri agdilaw da, basta laki dididak dandanugay. Dayta ti kunada poskol rupa. No di mo papuskulin tarupam. Saan ka makaraman, tuyen? Nadamag kong adaman ng dayaan iti kabangibang apuraw. Let's go tayo. Ha? Nasayat nga rin pare. Ado ka no kat ti mapartay. Ada ka no ngamin mabalin ti agpaskun. Ado nga rin ti karni, ano kasta pare? Isungarod nga isagana at paray. Ado lakit di ti karni. No kayat mo, masapat na amapan iti pagpartyan. Kampay idikit, tutulong tayo. Tutulong tayong mangan. Kaya uminom pare. Sigurado ti pulutan, dagiti ko siniraw. Mga lata iti sili, ken silupin. Bayong asa ko pa'y kidi, ano mabalad pare? Mga latan sa ngagpayso no makailibas ta iti karnay. Ikabil ta iti sako. Wine, ikabil ta ti sakaw iti kasupukan. Iti asidad ti pagpartyan. No saan kayo anaawis iti dayaan? Saan kayo kumaabap-mapan, inteng? Apay ko mangay dungo. Dayaan nga rod. Apay ko ajak mapan. Kasanon, no basit ti inluto da? Iso asaan da anagibaga iti sa balay? No basit ti karni. Agalisto ka atap no makaraman ka. Kasjay! Ay, una yan, inteng. Napuskul mo ti panagrup-rupam Naa. Kapitan ka pa'y mat nga rod. Kakaiso na alibre. Di ka agawaanan. No iti restaurant. Nangingina. Nagbasit pa'y. Sana ka mabsaw. Ay, makasarak kantulakit di iti tao asaan ang makapagpasensya. Ay, Jack Amon, no anya ti maibagadakin ka. Ura niya ti bagada. Denggan ti bangir alapayan. Parwaran iti bangir. Kasjay! Bilibak at talaga iti kinapos kulterupam. Ha! Ay talagan samot nga awan babain mo. Ibulsa ti bain. Tapno mailisi ka iti bisin. Ay, badaw, saan nyo man akanayunan ti mapan iti dayaan? Tapi asaan ngay? Saan mo't asikate? Gastos kan agluto iti papanan may. Adda mangibagbaga ano kano adda punsyon. Da kayo kin ni Kapitan tin numero unaw. Nagko na. Ay, umapaldala nga. Anya kumangay ti apalan da. Ti kinalaing mo nga gisupaw. Anya? Ay, may saka may. Sa pinod da isang pit ko. Kitag sila ka may. Kayat mo nga raw, asikalaang timangan, iti isang putma. Di oray lamot, mamay. Saan akasta ti kayat ko asawain? Si kakit di may. Kasano? Mabainak itar aramidum. Kasta pa'y lati ibagam. Sanak arawag akaskan ka. Anya? Umay kanta aging tutulong tangag party. Sungarong nga data dito. Ita makipartita pare. Ala. Aglingad ka ta ipisok ko ti saka ti baboy dito'y butas ko. Ken kunwaray. Inkanto umisbo iti kasupukan ket ikabil mo ti saka iti sakubag. At sinublat ta. Mapanak mangikabil iti karnay. Kalpasan na, si Kantumay. Sige. Tagdungdung samit dagito'y kakadwata. At datayo mo dito'y likod ti balay, No adda iti kasupukan pare. Para sakit ti silaw. Tapno sumit nga ditaw. Agawaan mo tayo ti mangisupot iti karnay. Sige. Ipan ko iti ayan ti sakaw. Makumikom tumot ti tao amapan mangisimpa iti silaw. No medyo adun ton ti karni iti sakaw. Agawid tantaw. Medyo adun ti naipuslit ta karni pare. Sublatang mamut ti karni pare. Nadagsin kay. Sapay medyo agtagtagmit. Madlaw akarni ti karga ti sako. Uray ta nasib nga mo pare. Rabi ipay may. Jesus. Aginanatapay. Tani medyo adayo ti pagnaita. Oops! Saan na pare? Tanda magkarni ang pagbingayan ta. No saan ta nga agalis tao?
Ay, awan da ito'y karni. Imbag laki din. Ta idi binarsak ko ti silaw. Tatamaan na dagos. Ay, dinardanas ko mati nang isukibot iti karni iti jacket ko. Isugaya man nag-jacket ka. Uri na putpudan. Kaya oras si kabit. Nagbutas ka pa iti nagdakil pangipiso kami iti karni. Nasirip na mata niya. Una. Dahi tati nagpadaan tanga kumparay. Sekretaryo nak ko naman. Rumbang nga katunusan ta iti amin na banag. Una. Magkaibigang magkumpare. Ada kayo matan, enteng. Anya day taawit iyo kan ni pari badong? Karni dungo. Na, Tangdan mi atin mulong ang nagpartay. adu matitangdan nyo, no tangdan nyo ako namday ta. Ay, nalaing kami nga ron nga agparty, di adaw. Ay, linaingan ayamot agparte. Ay na, inggaraw mo manen, inte. Inggaraw ka dyan. Dahito'y akarni ti mangipakita iti ibagbagak. Di ka man, inteng. Agpabida ka manen, ako nak. Ay, agpay sumit. Awan dahito'y akarnay, no saan kami anasiglat. Aray, adda ka di manan nadamag mong agpadaya. Taman makipartay. Inton Sabado pare, ijay kabangi-bang nga barangay. Gayam ko ti kaaruba na. Ay, adda man ay, sigurado ano kasta paray. Kas iti sigod nga inaramid ta. Kas dahito manan ti aramidin ta. Tapno adda manan mayawid ta akarni. Ariglado paray. Agbutas ak manan iti takkel akalawlaw. Una, agjakit akmat iti dakkel. Ken ado ti bulsa na. Oh, No addan tumanin na samag iti asideg. Ijay tumanay, ti pangikabilan ta iti pag-asakaw, nga itugot ta. ay, una. Ay, ado manan ti pagbingayan ta akarni. Sus, agumatan to manan nga agpulo ta. Ay, puno na itakunam, paray! Aday ta dagiti aggargaret pare. Ay, makitugaw taman ki di. Ay, wala paray. Damot mo ng tangagpadpada. Ops. Oy, da kayo adwa. Saan kayo mapalubusan nga umasidig iti ayan ti karni, ha? Ne, Apa yan nga ikapsat? Anya ti problema. Sigud ba't atumultulong kami nga gargaret iti karnay. Hindi da ita. Hindi sana naduktalan ti mading arami jaw. Anya nga aramid miti kayat mo asawan. Agpukaw ti karne no adda kayo. Kaila aso nga agitara iti karne. Iso pumanaw kayo dito. Pumanaw kayo. Chu, panaw. Ha? Ay sus. Apay ngay. pumanaw ta ka no, paray! Inabog datamatan akas laukan nga ason. Ay, huwag nga rod, paray. Nabayinanak pa'y. Kababain pare. Sigurado nga agdinamaganda ito'y napasamak. Ay, tinungpal ko kumatimbaga ni Tuyang ka. Asa anak unay ang makitaydaya. Uray ni Banang. Pasaray paretan na mapan makidaya. Ay, kastoy gayam ti marik na. No aglablabos ta, pare. Kunak no agnanayon adida madoktalan ti aramid tan pare. Ay, agpaiso tay kunada. Nga awan ti palimod adi sumngaw. Ewan nga raw. Simgaw ti palimod ta pare. Pababain pa'y apalimod. Tagtatakaw ka no iti karne akas lasaw. Ewan nga raw. Naimbag atas saan akas lapato. Nadamag mo ka din. Nagpakasar nila kay Duraw itong Domingo, pare. Una. Ang mabain ako na mapan. Ay, oray siya, pare. Ang mga no at dagabaw. Show! Kunadan tumanay. Ay, manipod inabog data. Nakaamiris akon. Kas lamang manggag ko pa iti panangabog da ka data. Un nga rin. Naplenga kiti hustaw. Iti imbagaday di akas lagro-ropa aburanay. Nagturad daan na nga buka data. Kas lata nga aso nga ukan nga dog. Un nga rin. Ay, di data pa'y binagaan ti agpadaya. Tanagwara sa amit ti damag. Kwa paray. Inta lamang restauranin. Ay, una paray. Anya pa'y ngay. Nga madabayan nan. Saan na libre? Ay ano santa na? No saan aga po iti kinaloko ta? Awan ko maitati pagbabainan ta. Ay, iso ama diti agarami diti mati pare. Ay una. Awan ko mati pagbabawian ta ita. Ay na, Kapitan!
Ken tatabadong. Saan adakes ti makidaya, nulaket saan kayo nga agitaray iti karne. Ala sige! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.